Sini nogo nari beraina phaikha ang kwkwi song. Wngkha phai phai thoka, thoka, thoka. Tasty. Doghi sai phunukdi. Go. Thoka hera. Somo kwrwng da? Ang somo somo. Hello, phung kaham tei jotono no lamsogo ani kwtal video o. Ang khe tabuk se thuma basa, hwnkhe tini basa mani bo kisa lerkha, hwnkhe miya tubo lengkha, hwnkhe ba haini bagwi. Hwnkhe tabuk wngkha ang bwkhwnai kisa khai mana sinai. Ani bwkhwnai thui basa mani hwnkhe teisa bwkhwnai koitoro koitoro ni bai. Bwkhwnai bo haino jabru burung wngkha haini bagwi khaui kisa nanai, aboni pore hwnkhe mwkhang sui sinai. Brush rok khaibai paibai khe ang tabuk phungni jora ba mwkhang kisa cream phulwi nanai, hwnkhe mwkhang phungo ang tamo cream phul hwnkhe ani je moisturizer, hwnkhe tei amoni pore hwnkhe sunscreen kisa phulwi nanai, hwnkhe amsukno phulo tei to kunu phuljakya, hwnkhe ani je skin care ni routine hwnkha hwnkhe omono phungo hwnkhe ang swkang tamo moisturizer, aboni pore sunscreen, hwnkhe horo tamo phul hwnkha hwnkhe serum, aboni pore moisturizer. Tabuk khe mai chasinai, mai kusuka. Phungo thumani bachama lerkha hwnkhe dati no mai o khuyo hwnkhe dati bachama emang tongkha nogo phaimani. Hwnkhe chini tini nogo tamo songkhe sesna bwlai bai mikhum sokno thok rwui hwnkhe tei hwnkhe sesna bwthai miya khangmani. Hwnkhe mai chaina ranai. Kongrai wngmani bagwi twi kutung se nwngwi ma tongsio ang. Baisongni nogo thentwrwi mwkhai chana hwnwi chini nokni thentwrwi twlangwi thangnai. Satung tungmani. Bong nogo aswk thentwrwi mwkhai chanani phaima se masi chaya kho po, hwnkhe kisa chai nagranai. Aswk omo thentwrwi hai phano tong khuyo na. Ma hai mogo jokon ma koromo. Nini tong chas laba se. Ni tasa rang bela bela kwbangma sle. Musuk tong ro. Sasu se. Gomon kwma gedi ba. Bahai khe hindi 100, 200, 300, hwnkhe 400 dang kha, hwnkhe yang twi kole khao di, 400 khe 500, 600, 700. Parao bo tongwi tamo khlainai hinwi, hwnkhe omorok phano phalwi tong silano, hwnkhe mono ani business kwtal paiphibaidi. Sini nogo nari beraina phaikha ang kwkwi song. Ani babale. Haida. Kolomo hwnwi ang baireo achugwi tongmani, omo se ani kwkwi song phai sokpai phaikha, hwnkhe o je cycle chaloknai hinkha hwnkhe ani mama kwchani bwsla, hwnkhe o tei masa kuphur T-shirt kanjak hwnkhe mama kotorni bwsla, hwnkhe tei khoroksa tongo amo hwnkhe nana bwsani, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe nana songni nok ganani, hwnkhe borok charjon no tini beraina hinwi phailaiwi chini nogo. Tongo. Tei khoroksa mama kotorni bwsla hwnkha hwnkhe lachijago bo, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe mama kwchani bwsla hwnkha hwnkhe bono hwnkhe kok sama rok rochojak hinwi bono ma kok swnglaio. Hai nwng school o tamo bai phaiba? School o? Eh? Agi khe himwi phaio, ama songnai ta. Tabuk khe? Tabuk khe thangma kha dana bai. Gari rok sat sat lai tongo. Babu bo nai chalgwi thani hinwi sata. Atumsa ko, ra kokoi lama kokoi rogo atumsa gwnangwi rok rwkhle. Tani rogo. Tani rogo. Tabuk hwnkhe ang baisongni nogo phaijak, hwnkhe sarik rogo kisa momo rok khai chalai hinwi, hwnkhe nogo phaimani chwng chana chana hwno chajakya mangwi tongkha kam rok pailai hwnkhe ba, hwnkhe tini sarigo haino tongmasa khlai chalai hinwi, hwnkhe abono ang tabuk moidano kisa dului kwlangwi thana hinwi, hwnkhe sarik wngkha somoi manglak, hwnkhe piyaj rok bo kisa helaiwi mangso bai se chwng momo khlai chana hinwi, hwnkhe ba piyaj rok bo kisa helaiwi akwui no tonwi rwbainai jate sarigo aswk bejal wngya twi khai. Borokni nogo piyaj kwrwi kha hinwi bongni dogano no piyaj nahanani thanglaimani kwkwi bai. Phadi yang saka tei. Besar kuna kuna tei. Mongkan mamani bwsala, mama kwcharni. Bini mung khe Ayush Debbarma. Nwng khulukna da? Ang khuluknai. Ma tongma sa. Ko bwswk piyaj tong. Kisa kotor kotor sani cholanai. Mosok kainwi swngnai. Nang salo. Nang kainwi bagwi. Ma, tum cholanai na. Jam to kotor. Oi. Dugano song to tuplo. Tin bwla omo. Kolom suka. Tau khe chwng thang tonglaio, bai ayang dugar soi phai tongo dukan bwkhakni. Lama se biyang biyang se. Oh. Ba, bai, oro kolom khagwi nobar thanda khe tongwi mano. Duganni kolom khagwi oro tongwi manta. Yang twi thangnai. Twi. Tasok gidani. Guys. Bayang ukuluk phatingo. I kedani. Yang sebai. Ba. Tapi ya salah. Ang khlai ma jabo. Mut, mut. Bikhe koi ase. Kok hamya sale na. Kok hamya sale, ai putbo. Ta kok hamya sale, kok hamya sale. Phungni simi thentwrwi mwkhwi chalaini chalaini hinmani chawi manliya, hwnkhe ang bo kam pailailiya, hwnkhe bo sarigo momo khai chana hinwi, hwnkhe tabuk khe thentwrwi mwkhwi chana, hwnkhe ang moso bai moso guri kwbangma ri rwui tubu yokha. Mwkhwi chai tong sini kwkhwi song khe jotono pukuro twi tukuna hinwi thanglaijak, hwnkhe abono thangwi kisa naigrana hinwi, hwnkhe tei se buini pukur ba arok bo phiyokjak, hwnkhe kutukjakna kiri bwle bahai jani wngno buini pukurogo twi tukulaima ba, hwnkhe abono thangwi ringhorwi nahargrana hinwi. Ai, norok tukubai ya khuda? Nokbar bo sibi tong. Paya khuda? Wngkha twi rumukha buini pukhiri hwnjaknai bwla. Dodi wngkha phaisidi. Rukutu kok kha te. Wngkha, wngkha, wngkha. Kok kha. Wngkha, wngkha, ai kutukjaknai si. Wngkha, phai, phai, kasadi. Buini arok thwikha hwnkhe kutukjakano. Tophano. Wngkha, nogo phaisidi, nogo jagano. Wngkha, hwnkhe buini pukhiri rogo tuku phaima ba, twda kutukjakno hinwi. Wngkha, arok thwikha hwnkhe hwnjak glak diba. Hwnkhe tabuk nogo thangranai, tungma bo tungmani satung, o satung rogo bui bahai khe tongbaina kam khlaiwi. Thoka? Thoka? Tasty. Logi sai phunukdi. Good. Thoka he da? Tasty. Songna kwrwng da? Ang songma songma. Thoka. Kwkhwi songma mai chabai ako bai kisa rest khai borok bo nogo thang paikha, hwnkhe sarik bo wngkha tei watwi bo wana naikha hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk wngkha ang bo ani nogo je kam tongmano khlai painai, ani kam tamo wngkha nok pharnani tei tok takhuk rwna simi se hwnkha, hwnkhe omono je tongmano khlai bai ako bai je chwng nogo direct thanai momo bo swnamna nango hwnkhe ba. Ma. La la la. Hey, iya misru. Bro. Iko nugira. Oh. Nala mo ang khlai mani. Ma. Mo kani Chandrakala. Mo tam phati gale. Patla khaidi hwnkhe. Oh, kuno ya. Mama, wow. Era. Oh, khlai kwrwng khe ba. Wow. Khe jotono easy swnamwi mama hai, haiphano chwng swnamwi se maya. Ang kaisa kainwi simino kisa naithok naithok khe swnamwi mankha, omo kaisa, omo, omo. Tei tetok swnamani angno swnamo, haiphano se naithok bai maliya. Khe omo simino kisa naithoka. Tabuk omono odek steam khaiganai. Khulugwi to nailiya, tobo kaham no wngnai hai ma uansugo. Masa khe paio, buro no aswk kaham. Bahai khe kisa khulugwi nainai, bahai steam da wngkha. Kaham no wngwi tongkha bwla. Momo khaimani bara roti no o jaga tao sersinai. Magna hwnkhe ba serwi phano chama chao. Kaisa try khainai gana. Thoka. Mangso chaya hwnkhe? Wa, khaimani abo di ta. Koi khaimani abo. Ang saka chikon te. Tabuk khe sauce bai chawi nai gana. Tini momo khlaimani amswk khe thoka, chwngno doganni borok phano se paiglak. Hwnkhe tini no puila first time je mangso bai khe momo khlaimani, hwnkhe abono amswk khe thoka, hwnkhe uansukha je momo dogan da kaisa rwgra naikha hinwi. Tamni hwnkhe aswk se kothok khe khlai chaimani tong hwnkhe ba tei tamo doganni pai chana ba. O kok kubui ang haino sama se, hwnkhe niji sak sak khaima ba thogo hinwi ma gosio. Hwnkhe roti bara no baja sarima rwmani. Tini ni ani vlog o chamungo no paisinai, hwnkhe tini ni ani o vlog no norok jodi nai hamjakha hwnkhe bo like khaidi, comment khaidi, hwnkhe tei buino share khainani bo ta pokdi. Hwnkhe last kok bo tamo hwnkha hwnkhe je borok rok ani channel no subscribe khaijaya rok bo norok khai rwdi, hwnkhe next vlog ang norok bai haino hai malai phinai. Tei ang try bo khainai je omoni se bara teibo naithok kaham da phunugwi mano hwnwi.